Буряад ТВ телесубаг Сагаан һарын һайндэртэ Сагаалганда дашарамдуулан «Зогсожо амаршалыт» гэһэн өөрсэ түсэл бэелүүлжэ эхилһэн байна. Энэ түсэлэй хэмжээндэ хэншье һаа хотын түбһөө дүтын гоо зондо амаршалгын халуун үгэнүүдые дамжуулха аргатай. Би Дамбаева Эльвира Дашицыреновна гэжэ нэрэтэйб. Хоёрдохи һургуулида багшалдагби. Хамаг хүниие Сагаалганаар амаршалжа байнаб хэлэхэб даа. Зугмаар нютагайхи хамаг байһан зоноо хуу Сагаалганаар амаршалнаб. Сайн байна, би Нахансков Михаил болоноб. Хүндэтэ энэ Буряад Уласай арад зон, таниие үнэн зүрхэнһөө Сагаан һараар амаршалнаб. Энэ шэнэ жэлдэ орожо, ажалдаа амжалтатай, хэрэгтнай хуу бүтэхэл байхань, бэе бэедээ туһатай, хуу бэетнай элүүр энхэ байхань гэжэ тандаа хүсэнэб. Сайн байна, би Содномов Сансар гэжэ нэрэтэйб. Би Сэлэнгын аймагай Харганаа нютагтаяа Сагаалганаар амаршалнаб. Хүндэлһэн газартаа хүндэтэй, ябаһан газартаа ямбатай, хүрэһэн газартаа хүрэгтэй, һайн һайханаа жаргажа, барандаа ябаял даа. Би Солбон гэжэ нэрэтэйб, Зэдын аймагай Инзаг нютагай. Танайгаа ерэжэ байһан, энэ орожо байһан шэнэ жэлээр, Могой жэлээр танарыгаа амаршалаад, урта наһатай, удаан жаргалтай, бэе бэлигтэй, дүүрэн хэшэгтэй, амгалан аман сайн сайхан байхыетнай үреэнэб. Би Вера Брюханова, Түнхэн нютагайхиб. Ерэжэ байһан жэлдэ ехэ боложо байгты, орожо байһан жэлдэ олон боложо, баян тарган, урагшатай, олзотой, хүн зондоо туһатай, хүн зоноороо эбтэй, һайн һайхан жаргажа һуухыетнай хүсэнэб үнэн зүрхэнһөө. Түнхэнэй буряад хүн. Рушенов Юрий. Тэ бултал һайн ябагты. Сагаан һарада, жэлээ һайн лэ ябагты. Би Базаров Мункэ-Цырен Биликтоевич, студент Бурятского государственного университета имени Доржи Банзарова. Буряад арадаа таниие амаршалнаб. Сагаан һараар, Сагаалганаар, бурхантай, буянтай олон зон таниие амаршалнабди. Сагаан булагай уһанһаа сагаахан хээрээ ууһалаарай. Һаншаг буурал аба эжыгээ Сагаалганаар ошожо золгоорой.